Twine Ruhanga otema omuhanda. Ruhanga ku aba ari ow'okukorera omuntu taburwa muhanda gu yaareetsamu eby'okutangaaza. Nyowe tukaba abooro munonga, naakura nyine obusaasi omu mutima. Tindagyezire kinyumo nk'abandi. Niinye muntu otakanywaga amaarwa, tindareetsizeho ahabw'obusaasi bu naabaire nyine ahabw'okuba nkaba ntaine ebityorero by'abantu. Abantu twine amahanga omu nsi, kwonka tihaine ihanga ribi nka Bihima. Takukutyorera okakaba. Naakurira omutima gwangye gweyangire, naakurira omu kiinamo, naakurira ntashemereirweho, naakurira ntashekireho, naakura ntaine busingye. Kwonka ebiro ku byahikire ebiro bya Ruhanga kutaayaaya, beitu iwe noomanya, noomanya eka yaaraarize ekabina kushanga eine ente ikumi? Noomanya kushanga abashaija mukaaga, munaana nimushora nimutangatangana obuta ikumi? Abantu baagamba ebi baabaire nibenda. Kwonka nyowe abantu tibansaasa omu mazima. Nkaija naakura naagira ebiteekateeko naamanya abantu waayenda abantu barekye kukusaasa ahabw'okuba abantu tibaba pamanenti. Nibagamba ekiri aha meeza ku orikuba ori omworo eriizooba nibakugamba, ku oraakira omu kasheeshe nibakugamba. Nkareeba abantu nibahindura ebya obu eriizooba abantu baine agaranga baine endiijo nkuru. Tibakugamba ebi barikugamba hati tibikushushana n'ebya buri ahabw'okuba Ruhanga akataayaaya. Bantu mwe, obwire bukahika eka yoona twahinduka twarokoka twamanya Ruhanga. Twareeba ngu tihariho ogundi muhanda. Omwojo omwe ku twabaire turokokire omwojo omwe ari ok'owaitu, akenywera omu, akanywamu otwarwa tukye otu otu mpurira ngu naaburaho tukye otw'okusindira maazaaro. Yaanywa aha kiti kye, yaagambira mukuru wangye ebi yaabaire naayenda. Yaagira ati, Hum! Ati nyowe nshobeirwe. Ati omuntu orikumara ente weena z'owa saabiiti. Twagabwa turokokire. Ati omara ente z'owa saabiiti, omara ente z'owa munywani. Ayayayayayay. Twagyenda twasherura Ruhanga. Kitakwita yaaba ekanisa yaanyu n'ebinyaatsi, yaaba ekanisa yaanyu timwine siminti, yaaba timwine byoma, Otagira ngu ahantu aho haine Ruhanga. Twazayo twasherura Ruhanga twayeta Ruhanga. Nyine ameezi mushanju ku naabaire ninshomesa agatari nyebwa omu life yangye, agu ntaryebwa kuta omu biography yangye, agu naaherize bushereka. Nkaba ninshomesa kwonka ameezi mushanju ago nkaba nyimuka omu itumbi ninza kushaba, omutima gwangye ahabw'obusaasi obwabaire bwijwiremu ndaara nindira burugaho busheesha. Nyimuka njwara nza kushomesa. Ahi! Kwonka nkareeba Ruhanga naahindura ebyafaayo. Nkanyebuuza, nshutama nyebuuza nti, Hoona mazima aga Ruhanga nkampurira ntaine murimo ogu naakubaasa? Tinkuza ahu omuntu ngu naashumba, tinkubibaasa. Tinkuza kuvuga boda, tinkukibaasa. Tinkuza, tinkuza, mbwenu ndonda omurimo ogu naakubaasa ogwakubaasa kuntaahiza kandi nyereebe omu, nkiba ningira nti nk'oku omuntu ogira vision, ndeeba nyine vision mpango ahabw'okuba nibyo naakuriiremu. Nshoberwa, mbwenu nkaanye ndyabaho nta? Kwonka naija naayeta Ruhanga. Omwaka gw'enkumi ibiri 16, Ruhanga yaatandika kutaayaaya. Baitu ebyo byona omu kumanya Ruhanga, engaro zaitu engaro zaitu tizaaremera bintu. Ebikye ebi twabaire twine twabirya na Ruhanga. Manya twine abantu, twine abantu b'obunyakantu burengire. Omu mazima. Nambwenu nyine mukuru wangye ou ntaryeebwa omu life yangye. Akarugaho. Kwonka ekimusiimiraho Ruhanga ni kimwe, n'okugira ngu ku yaamanyire Ruhanga, ningira ngu n'eriizooba omusingye gw'eka yaitu gwombekyeire ahariwe. Akaaheereza ente omu kanisa oshusha oti ngu takubara. Aheereza erukonzi, aheereza ezaire, aheereza ekurizo oshusha oti ngu taine bwengye. Abantu baamucwaho enfumu. Ayebare Ruhanga. Obwire bukahika Ruhanga yaishuka. Obwire bukahika Ruhanga yaatema omuhanda. Omwaka gw'enkumi ibiri 16 Ruhanga yaatwara mukuru wangye ou nkukurata omu pooriisi. Ruhanga yamera mukuru wangye omweija omuhanda yaaza Somalia. Eka yaatandika kujuumuuka. Na niinyenda ngu nkugambire oti manya mpurira noosha oti yaaba Abanyankore nibagira ngu omuntu Yaaba omwirima gureeba owe, tinkwijuka oku barikukigamba. Kwonka amaka agu murikureeba aha mugongo ago, ago maka agu murabaho mukareeba aha mugongo nigaba garimu ebintu. Ago amaka agu mureeba nigaba garimu ebintu. Asha Ruhanga n'omwesigwa. Kandi niinyenda kukuhamya. Na niinyenda kugamba naiwe. Ngu eriizooba ku oraabe nooreeba ebintu bitakabaasikire hamwe ebintu nibibaasika omu mazima. Twine Ruhanga otema omuhanda ahu omuntu yaataine matsiko. Niinyeshuka mukuru wangye naaza Somalia akaba yaagyerizeho ebintu by'aheeru nooshusha oti kwiha nk'omwaka gw'enkumi ibiri na mushanju ndi omu kyamushanju. Yaatandika ebintu by'aheeru obwo yaaza aheeru akaza Iraq ekihangire yaakorayo sande emwe baamubinga. Omurundi gwa kabiri yaahika aha kishaayi n'abandi bari abaana 505 baamutsyamura. Wenka. Ente zaakuuka omu kibuga, twaba abooro. Yaaza Kampala yaarya busha. Kwonka obwire bukahika obwire bwa Ruhanga bw'okwigura ku bwahikire, bakamuteerera esimu baamweta tatairemu na kikumi baamutwara ahabw'okuba buhikire. Murekye mbagambire, buri kintu kiine obwire bwakyo. Omunyarwanda akeeshongora ngu okutuura okutuura kwa Ruhanga nari okuraguka kwe nikyo kimuhindura Ruhanga. Bantu mwe nakweshengyereza, ku oraabe oine eki orikurabamu, otakaagira ngu Ruhanga akwebirwe. Ku oraabe oine eki orikurabamu, otakaagira ngu Ruhanga akuteire amabega. Ruhanga takuteire embari munywani wangye naakumanya. Toine kintu ki orikubaasa kurabamu Ruhanga atakukimanya nari atakikwihemu. Kwonka abantu kaingi nitumisikotinga ebintu. Abantu nituteekateeka ngu omuntu ku orokoka nooba otakuza kuhikwaho. Ngaaha. Na Baibuli neegira ngu Ruhanga ku aba naagamba n'abantu agira ati, Ndyabikwihamu, takugira ngu ndyakuzibira kubizamu. Ekirikumanyisa ebizibu biriho, Ruhanga naamanya ngu abantu boona bashemereire kugyezibwa. Ijo omwana akabuuza aha ekibuuzo turi omu omu Bible Questions. Yabuuza ngu, Ruhanga aka niwe yaahangire omuntu n'ebintu byona akaba abiineho obushoboorozi ahabw'enki ataima abantu Sitaane? Ngaaha Sitaane ni examiner. Niwe oriho kupima abantu. Abarikureebeka bahikire, abo nibo Ruhanga aheereza eihunde. Mutatiina. Hariho Ruhanga oyombeka amaka. Ruhanga oriya owaataahwire Yefusa, ab'owaabo baabaire bamwimire omuragye gw'eishe, bakamubinga ngu n'ekizaarwa, akagyenda akaza Toobu. Obwire bukahika Ruhanga akamuhindurirayo emanzi, bakarugaho bakaija bakamusherura Ruhanga ogwo akiriho. Ruhanga oyombekyera abataine ifo na ruguru. Ruhanga ogaruraho amaka gaakambukire. Ruhanga ogwo akiriho. Niinyenda kugambira ekanisa ngu Ruhanga akiriho. Otatiina. Manya baarwara. Barware nibaza kukira ahabw'okuba Ruhanga ariho. Manya byaba bita n'embeera kwonka Ruhanga ariho. Ekitwitsire n'okugira ngu abantu behakaniire Ruhanga omu mbeera nk'egyo. Kwonka Ruhanga ku akukwibira ekintu kimwe okatsigara noomanya Ruhanga, okamanya ngu biriho kandi okurokoka tikyo kirikuzibira ebintu kukuhikaho. Ruhanga naaza kukushangamu. Mukama baitu abiheereze omugisha.